Om Swastiastu. Dua, tiga. Uha, para! Om Swastiastu, rahajeng semeng semeton sareng sami, ring dija magenah ring galah semeng sakadi mangkin, tiang Sang Ayu lan Gedé Arya. Ring acara 120,05 tiga pilihan tembang unggulan pop Bali saking Radio Barak Bali. Sané mangkin punika semeton Bali sareng sami, duaning ring 6, 7 Agustus warsa 2022, dumugi semeton sareng sami sané makarya, ngranjing lan sané lianang sada kenak rahayu. Inggih semeton sareng sami, niki sampun wénten masih tamu spesial sané sampun prasida rauh. Punika wénten Gék Karung lan Gék Kampil sané siaga nyarengin rahina sané mangkin antuk acara selanturnyané utawi acara podcast. Ngawit galah sané mangkin nyantos puput galah 11 tengai malih jebos. Malarapan antuk ngaturang tembang pop Bali, majeng ring semeton Bali sané jagi arsa nyarengin ring galah on air 0361243006, punika taler ring WhatsApp wénten 081237998 476. Ring Instagram taler wénten Barak Radio lan sané kaping untat nika wénten ring Facebook Barak. Bu, permisi, Pak. Eh, maaf, Pak. Gus, tumbasé klepon, Gus. Bu, enggak, Bu, saya mau lewat nih. Permisi dulu. Nih, yang kayak gue baru loh. Susah kan jalannya. Inggih semeton Bali, galah sampun 10 menit menjelang nggih. Sakadi biasa matur dumun ring galah penyiar sané mangkin, semeton Bali sané sampun siaga nyarengin ring pungkur. Om Swastiastu, sareng sira niki nggih? Halo, tiang saking Betri saking Ngawan. Oh, Betri saking Ngawan, punapi gatra niki? Tiang becik, Mbok sareng Beli punapi gatra? Oh, becik taler di astungkara. Jagi nunas tembang napi niki nggih, Betri? Nggih, tiang jagi request lagu Ketemu Mantan. Inggih, Betri saking Ngawan sampun ngawitin ring acara tiga pilihan tembang unggulan pop Bali sakadi mangkin, suksma niki sampun nyarengin tembangnyané sampun siaga malih jebos. Sané mangkin antuk penelpon nomor kalih. Om Swastiastu, sareng sira tiang? Om Swastiastu, tiang Wulan nika saking Bangli. Oh, nggih, Wulan saking Bangli, jagi request lagu napi nggih? Tiang jagi request Hidup Semati Harmonia. Ya, sementara lagunya kan diproses nggih. Bagaimana, punapi gatra niki nggih, Wulan? Tiang becik, Beli sareng Mbok punapi gatra nika? Becik. Sabar nggih, lagu niki. Oke. Kami salah tadi, saking Oh, mantan. Napi nika kata-kata niki? lan mangda siaga. Ngiring sareng-sareng ragang dumugi semeton sareng sami terhibur. Halo semeton, galah sampun 10 menit matilar nggih. Suksma antuk semeton sané sampun nyarengin. Selanturnyané jagi kalaksanaan kontes sareng Gék Kampil lan sareng Gék Kalangkung. Inggih semeton sané mangkin, titiang sareng kalih sampun sareng Gék Karung lan Gék Kampil. Aduh, penampilannya sangat luar biasa nggih. Sangat menarik. Punapi gatra niki Gék Karung sareng lan Gék Kampil? Yang becik, becik asal pada. Sareng beli. Oh, becik pisan. Oh, nggih, nggih. Oh, nggih. Sebelumnya, boleh nggih bahasa. Mangkin, bagaimana niki terinspirasi membuat baju? Awalnya niki tiang lan timpal tiangé Gék Kampil wénten tugas bahasa Bali, tugas kelompok nika. Nah, lan ini juga gunanya untuk mengurangi sampah utawi limbah dari masyarakat. Dari ini, tiang sekali juga mungkin masih bisa terkenal sekali mangkin, gitu. Viral saking mangkin di TikTok, oh, Instagram. Oh, Instagram. Instagram. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Keren pisan niki, tiang salut sareng motivasi. Ini, tapi sarannya untuk anak-anak muda supaya lebih bisa mengatur baju-baju ini, berikan kata-kata mutiara. Oke. Yén saking tiang nika, seharusnya anak muda sakadi mangkin nika melestarikan budaya Bali dengan mengurangi produk limbah nika dan menjadikan barang-barang yang berguna seperti kami. Siapa tahu nika bisa terkenal sakadi mangkin kénten. Wah, keren pisan niki nggih. Tiang sendiri sangat suka dengan baju buatan kalian niki. Nggih, suksma, suksma. Padahal dari barang bekas memang sangat kreatif. Kénten. Nggih, nggih. Ya, benar niki generasi muda memang harus sangat-sangat mencontoh perilaku dari Gék Kampil lan Gék Karung. Nggih. Inggih semeton Bali sareng sami sané jagi mesen baju karya Gék Kampil lan Gék Karung, dados kunjungi toko Barak Crafts ring Jalan Merdeka nomor 100 Bangli. Inggih, acara podcast sané wau nika dados pejumpa terakhir ring acara dua top unggulan rahina sané mangkin. Antuk semeton sané sampun nyarengin acara rahina sané mangkin lan antuk Gék Kampil lan Gék Karung sané sampun siaga nyarengin, taler suksma ping banget. Sané mangkin sampun galah 11 tengai, tiang tutup antuk parama santi.